Bendishon ta e palabra. Un dia djawe ta bendishon so nos por duna otro. Bendishon nos tin ku pidi na otro. Awe 30 di mei ta un dia nashonal di reflekshon na e importansha di igualdat, di lucha laboral i desaroyo di unda nos ta awe anto unda nos ke bai komo e pais aki. Fásilmente un hende lo puntra su mes ta kiko e gai ke rastanan ei di 30 aña sa di 30 di mei anto pió ku mancha den su kara anto mitar siegu. Kiko e sa? Kiko e sa? Meneer Stanley Brown mes sa, ne? Semper ta bisa mi, kiko e sa? Pero e úniko kos ku mi por duna awe ta honor i rèspèt pa e lucha ku danki na awe, danki na dje awe ami ta pará akinan. So lo mi no a mira mi mes awe pará akinan. Anto pa mi por representá un generashon ku tambe ta forma parti di e komunidat aki. E generashon relevo ku tin ku duna su punto di bista. Pero mi ta spera ku e pregon ku mi tin awe reflehá den kada unu, duna e simia tambe pa kada unu, anto pa nos por yuda na e identidat di bèrdat ku nos mester tin. Awe nochi m'a lucha hopi, m'a bringa hopi ku e speech aki, e speech ku m'a entregá promé despues m'a kambi'é, pasobra mi tabata pensa kiko mi por bisa den sinkuenta aña mas. Kuater aña pasá mi tabatin oportunidat otro otro banda di kaya. Tambe papa hiba e discurso riba e dia aki, pero 50 aña? Kico, kico mas cambia den e cuater añanan aki? Kico mas m'a haci? Anto un aña pasa riba e dia aki, lo mi no a, di berdad, cree mira mi mes para akinan, pasobra tabata un dia cu mi tabata rondona cu studiantenan di FEFEK. Un honor na Mutueel, Reyes, Woods cu Leuteria. Pasobra nos tabata ta hiba un lucha leu for di similar di 30 di mei. Pero e esensia prinsipal ta meskos. Un mihó bienestar pa e siudadano normal, e underdog ku papa lucha p'e. Esnan víktima promé den e sistema. Un oportunidat igual pa tur hende, pa tur yu di Kòrsou. Un Kòrsou sin sensura. Un Kòrsou sin opreshon. Un liber di diskriminashon. Pero e kos mas prinsipal ku semper, semper m'a bisa i ku mi ta relatá den e historianan ku mi a lesa, ku nos mester kòrda tur hende tambe ku 30 di mei hamas e intenshon tabata ta pa kousa violensia. Hamas! Semper e lidernan tabata konsiente ku violensha nos no ta gana nada den bida, nada. Pues, pa ami ta iróniko ku awe, awendia, hopi hende ta usa 30 di mei òf asta provoká ku 30 di mei un sintimentu ku bo no por bai kompará mas. Ku e situashon ei nos por kompará awe. Anto nos ta asta bisa nos ta yama un 30 di mei atrobe. Kada welga ku bin nos ta yama un 30 di mei atrobe. Pero e kos ei no por bini, pasobra bo no por igual'é. Anto tin asta ora bo ta pensa ku ta 30 di mei ta bira manera un spantapara pa gobernantenan. Ta funshoná, rumannan. Konmemorá 50 aña di revolushon laboral asta nashonal ku a generá atenshon internashonal pa nos pais. Pasobra nos tabata pionero den Karibe di movementu sivil afrokaribense. Busk'é, anto lo bo mira. Pa nos ku no a bib'é, ami sigur, 30 aña mi tin, tiki kisas e por nifiká pa mi kompatriotanan mesun edat ku mi, bou di bou di 30, bou di 40. Tiki. Pasobra e efektonan a bira kos normal pa nos. Ora el a bira normal, bon sa mas. Anto, e ora ei nos a lubidá e echo ku 30 di mei a yuda e balor kultural di nos herensia enrekesé. Nos a yuda leinan di sueldo mínimo pasa, areglo di retiru, sindikatonan su ròl a bira mas prominente den maneho di nos pais, aunke tin ora nos ta kuestion'é ainda, pero. Yunan di tera su oportunidatnan a avansá i mihó kondishonnan di trabou di trabou i tambe balor di pago igual. Pero si nos a komprondé berdaderamente e esensia di e lucha aki, nos mester a yuda pa konsientisá otro mas mihó, konsientisá nos presente i futuro. Nos ta yega bèrdat un stap mas serka di kaminda. ku nos lo a deseá di ta awe pará 50 aña despues. Pasobra bo por bisa ku awor den 2019 nos ta na un momento krusial atrobe. Dikon? Pasobra kaminda nos pais ta awor aki práktikamente nos ta un pais fayit. Un pais kaminda pilarnan ekonómiko ta den insertidumbre. E ròl di refineria 50 aña despues ainda ta un ròl krusial riba nos desaroyo. Anto nos kondishonnan sosial i moral ta afektando e desaroyo kolektivo di nos pais. Algun diferensha grandi ku mi ta sinti hopi falta di dje ta e sostenibilidat den edukashon i konsientisashon, kreatividat di liderazgo, anto traspaso transparente dje konosementu di e lidernan manera Papa Godett, Ewald Ongakui, Padre Amado Römer, Amador Nita, Reggie Venlo, Hubert Spencer, Señor Stanley Brown, Pim Senior, Angel Salzbach, Cola de Brot, anto héroenan tambe, a mi por lubida tambe e dama Señora Emmy Henriquez, héroenan manera Señor Orlando Gerardina y tambe Manuel Gutierrez. Mi ta kere hopi mas ku ami no sa di dje, pero pa medio di historianan y kosnan ku mi a lesa y profundidad di profundisa den dje, esakinan ta esnan ku mas a bini dilanti. Nos konsenshi sivil den e pais aki a ser kondishoná pa nos ta konfortabel. Un komunidat ku asta tin manera asko pa kambio. Manera mira un kos diferente ta spanta. Puntra mi tata, mi tata manera mira ami yega kas mi ta spanta. Esei ta puntra su mes ta kiko e yu aki. Pero nos a kustumbrá na momento ku nos a yega na e kosnan ku a wòrdu luchá p'e awe. Ku sodó, frenta i asta bida di hende, nos a siña ku nos ta konformá nos mes ku lag'é. Nos ta bisa Tula òf sigui kanta Tula sigui warda, anto despues nos ta bisa Papa, tur hende tin nan pan i rekonosementu kaba, paki bo ta wòrdu? Miéntras e kos no ta afektá bo kama, e ta bon. Pasobra e sapatu no a primi abo, ta p'esei no ta interesá. Asina nos ta bira awor. Te ora ku bo mira en general kiko ta sosodiendo kolektivamente ku e pais. Alabes e ta un pensamentu i aktitut masha kontradiktorio. Pasobra na momentu ku nos ta, ma na e momentu ku nos ta den e situashon ku nos ta aktualmente, nos ta gusta horka nos mes, anto e nos ta bisa nos a bira víktima. E bus a bai laga mi, e kuchiu a kòrta mi. Òf ta Venezuela su falta ku nos ta akinan awe? Bo sa, privilegio òf asta probechá di privilegio nunka no ta algu duradero. Pasobra poder ta un kos manera un hende ku bebe alkohòl riba stoma bashí. Bo ta bira fuma, anto despues pa ora bo lanta yega bo no ta kòrda na unda bo ta ta. Esei ta poder. Pero e realidat ta ta huntu so nos por. Pasobra no ta eksistí e terminologia di labor sin ku bo tin ku bo tin trahadó so. Mester tin esun ku ta duna trabou tambe. Anto si nos hendenan en bèrdat ke avansá, nos mester sostené nos sostené otro mas. Duna e balor empresarial. Laga nos tuma tambe e rienda na lugá di sinta warda kos sosodé pa nos. Pero meskos, nos ta bisa atrobe, mester sinti, ami ta para riba esaki, ku e mundu sindikal mester reflehá e seriedat, e mandato íntegro i real pa trahadónan, e ehèmpel ku Union di 30 di mei a trese. Pasobra eseinan tabata tin di bèrdat. Mester biba.